មកជួយស្រោចស្រង់សត្វលោក
ណាមកជួយស្រោចស្រង់សត្វលោកមិនមែនត្រឹមតែជាប់ជំពាក់នឹងរាជសម្បត្តិនឹងទ្រព្យសម្បត្តិអីប៉ុណ្ណឹងទាំងអស់ហ្នឹងទេណាញាតិញោមហ្នឹងគឺជាទស្សនៈពុទ្ធសាសនាជាទិសដីនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាគឺអញ្ចឹងឯងកណាហ្នឹងអញ្ចឹងបានថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធណាដើរប្រចារសត្វលោកណាប្រចារសត្វលោកយ៉ាងម៉េចណាប្រចារសត្វលោកត្រង់ថា ណាសត្វលោកគិតថាទ្រព្យសម្បត្តិលុយកាក់មាសប្រាក់រៀបយួរការសរសើរអីទាំងអស់ហ្នឹងសុខហ្នឹងណាថាជាការសុខការពេញចិត្តរបស់សត្វលោកដែលជាប់ជំពាក់ត្រឹមតែហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែវងរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធណាព្រះអង្គគិតថាទ្រព្យសម្បត្តិមាសប្រាក់លុយកាក់អីទាំងអស់ហ្នឹងរាជសម្បត្តិអីទាំងអស់ហ្នឹងជាគ្រឿងជាប់ជំពាក់ធ្វើឲ្យ ណាជាកលេសរត់រឹតស្វាក់ណាគៀបរឹតនៅណាខណ្ឌសណ្ដានហັບប្រតិយរបស់មនុស្សសត្វទាំងអស់ទៅវិញណានឹងគឺព្រះអង្គណាដើរបិជ្រះសត្វលោកទាំងហ្នឹងថាការជាប់ជំពាក់ការស្រឡាញ់ទាំងអស់ហ្នឹងក៏ជាទុកណាស្រឡាញ់ខ្លាំងក៏រមែងទុកខ្លាំងអញ្ចឹងទៅណាការបានលៀបណាជាគូនឹងការបាត់លៀបណានេះញាតិញោមណាការបានលៀបជាគូនឹងការបាត់លៀប ការបានយុះជាគូនឹងការបាត់យុះការបានសរសើរជាគូនឹងការបានន្ទាណាការបានសុខជាគូនឹងបានទុកណាអញ្ចឹងញាតិញោមលោកធម៌ទាំង8ហ្នឹងសុខទុកសរសើរន្ទាអីទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធណាគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គណាព្រះអង្គដើរប្រជ្រះសត្វលោកអ្នកដែលប្រាថ្នាជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងឃើញណាឃើញសេចក្តីទុកកើតអំពីការជាប់ជំពាក់ទាំងអស់ហ្នឹង ណាក៏រមែងលះបង់នៅទ្រព្យសម្បត្តិនោះឲ្យជាទានដើម្បីដោយយកនៅសម្មាសម្ពោធិញ្ញាណឬក៏ថាព្រះអរិយបុគ្គលទាំងឡាយព្រះអង្គណាលះចោលនៅទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់នឹងទៅណារឿយៗទៅមួយជាតិបន្តិចមួយជាតិបន្តិចមួយជាតិបន្តិចណាខំប្រឹងណាចម្រើនធ្វើទានរក្សាសិលចម្រើនមេត្តាភាវនាចម្រើនសមាធិកម្មដ្ឋានណាបានបួសរយៈពេល ក្នុងឆាកជីវិត10ឆ្នាំ5ឆ្នាំ3ឆ្នាំ4ឆ្នាំជាដើមចឹងទៅណាធ្វើឲ្យជីវិតយើងសន្សំនៅឧបនិស្ស័យមែនទេញាតិញោមណាសន្សំនៅឧបនិស្ស័យអញ្ចឹងបានថានៅក្នុងឆាកជីវិតរបស់មនុស្សណាការបានបួសនៅក្នុងវាសនាការបានកាន់សិលការបានធ្វើទានការបានចម្រើននៅបញ្ញាភាវនាចម្រើនការនៅការស្ដាប់ធម៌ការចម្រើន នៅសមាធិកម្មដ្ឋានជាឧបនិស្ស័យមួយណាជាឧបនិស្ស័យមួយដែលយើងដែលធ្វើឲ្យយើងបានជាឧបនិស្ស័យណាទៅខាងជាតិខាងមុខទៀតណាគាត់ថាឃើញគេបួសដប់ថ្ងៃ5ថ្ងៃ20ថ្ងៃណាឃើញគេទៅធ្វើធម៌មិនដឹងទៅធ្វើធម៌ស្អីទេណាអញ្ចឹងជនអត់មានបញ្ញាក៏រមែងមានការនន្ទាបែបហ្នឹងឯងណា ទៅបួសមួយខែ2ខែចូលវស្សាញាតិញោមខ្លះក៏ចំណាយពេលវេលាកោសក់ឬក៏ថាស្លៀកសពាក់សណាបួសនៅក្នុងវត្តមានវត្តហ្នឹងគេមានតូបសម្រាប់យាយជីតាជីស្នាក់នៅណាស្នាក់នៅហើយចំណាយពេលវេលារៀនធម៌ណាມັນអញ្ចឹងញាតិញោមញាតិញោមយើងចាស់ចាស់អស់ហើយបើសិនណាអាចថា ដឹកនាំឲ្យគាត់អាចទៅធ្វើធម៌បានទៅនៅវត្តទៅវត្តណាមានរយៈពេលរៀនធម៌រៀនអីនៅក្នុងវត្តសមាធិកម្មដ្ឋានអីណាដឹកនាំឲ្យគាត់ទៅរកធម៌អញ្ចឹងទៅណាក៏ជាការសន្សំនៅឧបនិស្ស័យមួយណានៅពេលដែលយើងជោគទេវដិសន្ធិយើងនឹករលឹកនៅឃើញបុណ្យហ្នឹងក៏រមែងបានកើតក្នុងទីដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ណាយើងធ្វើឲ្យខ្លួនឯងហ្នឹងគឺថាបរិសុទ្ធបរិសុទ្ធហ្នឹងប្រះចាកនៅ ណាមន្តិលសាវម៉ងណាបរិសុទ្ធដោយសិលបរិសុទ្ធសិលហ្នឹងគឺថាមានកាយវាចាចិត្តស្អាតណាក៏រមែងធ្វើឲ្យយើងហ្នឹងណាមានណាបានភាពកើតចេតនាបានភាពជាមនុស្សណាបានភាពជាទេវតាអញ្ចឹងបានថាក៏ប៉ុន្តែមុននឹងបានភាពជាទេវតាបានភាពជាមនុស្សណាយើងមិនមែនថាណា អត់ប្រព្រឹត្តនៅសេចក្តីល្អនៅក្នុងខ្លួនទេមានតែក្នុងជាតិនឹងឯងឥឡូវនឹងឯងកំពុងតែប្រកាសអ្វីដែលកំពុងតែកើតឡើងអ្វីកំពុងតែប្រកាសឡើងនៅក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃនេះយើងពិចារណារឿយៗថាយើងកំពុងធ្វើអី
Atma anh cũng bông thừa ấy, cũng bông cực ấy, cũng bông nì dây ấy. Nè, nhìn nhóm. Nì dây nâng trâu tàu tám. Nà, bệnh sử mà xa một bàn dùm đá anh tê. Nà, miên ca trục sân ấy dàng na tê. Nà, nì dây tàu cô dịch tì. Nà, riêng riêng kê sở bài chất ở rưu cơ tha. Miên ca để dây nhu nhung kê tê chạc đọt kê tê đư đong kê tê thuở kê chư chạp tê ấy tê sọc rô bè bà cá. Nâng cư dương bình đất mơ anh chăng ảnh. Nà, cư dương bình đất mơ dùm đây dương bạch cho bọn đập hiếm nì. Nâng cư tẹo tông tình nâng viê cha rồi bỏ dương nâng. Nâng ạ. Tẹo tông tình nâng cài. Cài nâng đa dùm lạp kê tê. Phật sổ ra tê. Nà, đa dùm lạp kê tê. Lui trọp kê tê. Nà, phật tất sổ văn ê lư tê. Rư tê. Nâng. Nà, bà xa này dương kết chân tao thả ổ cây rồi bà dương có sát, vía chá có sát, chất nâng trong ở kê vì niệt tê. Nà, trong ở kê nâng, chất nâng trong ở kê rồi liê tê, miên ca chở nén kê tê, miên ca sọp kê tê, miên ca khăn kê tê. Chẳng hãy nhìn thấy không? Nâng, bà chạy bà nập hiệp nâng dương bình nật mưu nó không chỉ vật bà chăm thằng ngày rồi bà dương. Nà, bà xa này dương thua nâng bán, dương mình bỏ rộm ta. Nà, tàu chiệt mục rồi cái thà chiệt nà đấy cứ thà dương ban phương lọ hỏi nà, ọt khó vò cho mùi nâng nè, đợt tây nà thà dương mình cao thà dương mình khó mẹ thà dương mình ấy nâng cứ nà, dương ban phương bọn hỏi dương ban đang cùng bông tay bồng pinh sự đầy lọ hỏi nà, ọt ba nhà hà đây nhận nhóm nà, than xuống nâng bị bàn ảnh nà đôi dương dương mình bạch thập mình bạch bị bạc kết thế nà u thọ tha nà dương trong miên trong ban hay sắp để dương đê nà mà ngay vo là nghe mà chụp nâng ọt đê nà chụp lần mình đê thằng ngày lần mình đê nà hay trong từ rô miên mạch bán mẹ nấy nhân nhóm nà ập tiệc cùng bao hà dựng bay cùng bao hà sọ cùng cắt à tức cùng ngu đà cái chọ cùng cắt nà prang rô của tu tiên của ọt hay miên trọp sầm bát mau bình nà, nhà dương bị chà na chạy miên trọp sầm bát mau bình nà, chục chay mau bình nà, nà chỉ vật dương nó ăn miên chục chay thế, pru tha, nà vi rì ye nà tục hàm ách chay thế, sực đây chỉ diếm rồi mấy, ruột chả nấu sực đây tục bàn, nà sực đây chỉ diếm rồi mấy ruột chả nấu sực đây tục bàn, nà chẳng mang than nấu pe đài, pre bờ rong bờ po rì sát bờ ve sờ đo nó cứ ban ao gì. Nà ao tiên nà xe nà đầm rây pram rồi sát tay chờ và đập đôi cương ập hẹ là nà xe pram rồi và đập sát đôi nà cương chì vì ca đã thơm pi mía nà tộc tay xe nâng ấy miền nè chì lược non xe nâng ấy nâng sập cục bài bạc ca rốt pram rồi xe nâng cứ tha sát tay ao cọ mía đó xe nâng á nà miền và đập đôi thnu đôi nè chì ấy ấy nà bỏ ra pram roi mê cô pram roi cô cả bẩm pel roi sống tốt như nông bẩm pel roi nà bẩm pel roi sắt ra bẩm pel roi mà mộc tầng ó nà mê cô bẩm pel roi phía mía sầm ra bớt tầng đó cô bẩm pel roi cô chmu bẩm pel roi nhom pro bẩm pel roi nhom tray bẩm pel roi nà môn đằng tranh tộc bùa nắng cứ nà cứ oi robot nắng chỉ tiền nè sọc nè đàn sợi bì riêng nâng cư nè khá tâu chê sợi thai dung sợi đây thắng bởi vì nè cô dương vừa đi hơi nè cô dương vừa đi hơi nè khá dung rồi hốt tật đo thà đua sần lọc của miền này nè khá nông bê đai bởi vì sợi đo bô thì sẵn nâng ai tiền nâng nhìn nhóm ai tiền nâng ai sợi đai trọc bỏ nâng thà bởi vì sợi đo nâng mần cua lẹ băng trọc sần bát tầng ơ nâng ai tiền nâng nè khá dung rồi hốt tật đo sần lọc nà dùng đuôi pru nà nực hơi sợi dây trộm sầm bò nó cho tầm rây một pel rồi xe một pel rồi sắt ra một pel rồi mộc mê cô một pel rồi phía mía một pel rồi mê cô chmu một pel rồi nhom pro một pel rồi nhom tray một pel rồi thì hiên và đắp đôi thnu sát bát nà xe nó kê và hạt hơi tầm rây nó của kê bằng hạt hơi ấy thằng o nà miền nẹ này lừa miền nẹ công lừa lừa non từ tiền rồi chẳng có nhân nhóm rồi chẳng hay là từ nẹ sọc
đàn sợi là bị riêng năng cứ dùng bao khuôn bao pran là sợi sợi hạ đô chứ bộ côn dù văn xa chẳng nộp bên đằng ấy vì sợ đó nâng ban bởi vì sợ đó thay lại mình chạy tha là bò bật và bây đà nâng cứ thay lại cho bà bạc sợi xin chây đằng ấy là sạch tương lai xót tay bùm chạy đòi ca đòi cam tương ọc là hai đôi chân sạch tương lai ní rồi mẹ căn dọc nó tì dù mở riêng ai tu bà bằng công việc nhóm trong chi huyến tì dù mở riêng tư ban chỉ ai tiền cả ai tiên chìm bư là o xó là bài tà lọc miền chung một tháng cả biệt biết nẹ đợt tây tử vinh nẹ đai nâng tử vinh là tu bà bằng công việc nhóm là tu bay chênh tà rong tục nọc nông bấy đây chủ bục dù bao đời bộ mở rắc xà hào cả đói có chung một tháng ban phự bốn chỉ cướng nó mọc nâu sạch đầy sóc chìa nông nông là cột đài nhà bởi vì sau đó nó thay chẳng nhận dụng ai bộ nẹ xây bì riêng ất khơi nhà nạc cột vền ngay đôi tu bà bằng cung dự khả nhóm tê tiếng bà ông đài ruông cùng đất bằng đánh tu bà bằng cung có xóm cung nông nông sốc nông cam cho đôi chì kê là kê kết chân nhầm bì vi vụ đài nông nông phụ đôi chân hải bò bất bà bà rạ riêng miệt đà xôm trông ạ này nhát ôi tu bà bằng cung dự khả nhóm chân là tranh nâng pin chất nó không nông ca bà chìa nâng cứ tranh tụ bua chia ta bỏ ấy giấy nó không nông cơ ri vòng cột nó nhìn dùng hãy cho hộ lục bà thân ai tiệt bờ ọt bà thân ai trọp xâm bạc ri xâm bạc ấy phóng trong tụ bua chẳng miên bà giói ấy xâm rạp ri xâm rạp trọp xâm bạc miên xe miên đầm rây miên là khi nhóm bà mê cô chú mô lấy xâm rạp bóng nhìn dùng khơi nhé nè đại mình bật thana nè bật thana kết tha là bỏ năng sầm khăn tại nè mình trâu cá mình kết ót kết tha là bỏ năng sầm khăn để nè lục khơi bị giòi thấm nó không ca tranh pháp bị chia nó nè chẳng à nắng cứ tẹt tôn tuần năng ca sầm đại nhầm pi anh lục pop pi cả tha nó nè miền xây là cả miền tiền là cả tha xây là cả tha xạ kẹ cả tha là miền tiền là cả thá xây là cả thá xạ kẹ cả thá là ca ma tị nửa vẹ cả thá là ca ma tị nửa vẹ cả thá đê khả ma nị sang xạ cả thá chẳng bỏ ông là xâm đai nhầm pi ca oi tiến ông pi sấl là ông pi than xùa oi tiến đã xa sấl là mình ca được nông than xúa ca được nông than xúa bỏ ông xâm đai tha than tu bây giờ than xùa cả đói có chiếc cần lanh lên nhục cảm đài nè cái lên lên nó cam này cam mà tin về cái thà này chắc ban bỏ ông sầm đáy nhầm pi nè cam mà nê cam mà nị sang sạ cái thà bỏ ông sầm đáy nhầm pi sờ sờ côn ông pi ca chân chạm nuốt bùi chỉ bập bập chật nè nè sờ sờ côn ông pi ca chân nuốt bùi chỉ bập bập chật thấy từ chỉ phao đo bờ sờ nè sầm ra bờ rìa bọc cột cột bỏ ông miên bờ mà sầm bột chỉ đào nà cả bàn tranh bù nó chỉ liệp đỏ đong ở đom sầm ram mình hướng là bàn bù bàn liền sắc xa thoa bỏ bèn làm miền bắc phía che tịch cái đây tràn cái đấy chiều bạn đi say mùi đài sầm khán cứ miền sầm mặt tập thể nó không bắt được bọn tập hiệp này tấu là sầm sầm rơi rơi pi mùi chiết bàn bù đập chân năm ở phây chân năm sam sập chân năm mà chân năm pi chân năm nâng chiều bạn đi say mùi là cả chiên đàn áp bát na bù tiệt bát na liền thoa bỏ của bột tiệt nà bà thân à mình buộc cái đó dương bà thân à chụp bà bột chụp bà thoa chụp bà xong chụp cho nẹ miên sơ nà prăng phơ tiên này xa sơ chụp nẹ sắp bà rõ có rõ mình nà chụp sắp bà rõ nà công phê thắng anh không phơ bà năng đáy mình kê mình chui sơ nà bà ông bơ rõ bà dương nó không bạch bà nập hiếp ní cứ ông bơ lõ hả có bình tái ở vây đây nà tự tuôn vì môn đấy nó dương ba bậc cam vì môn đại dương từ tu lắm ba bạc cái sau là dương từ tu mà đang thời dương thua ấy khá nó còn song xa rồi vọt đi là sôm bay tại bờ đầm miền biển phía đại bỏ on là miền cầm lăng lăng rồi hốt đau tầm rây rồi bòn rồi mớn nữa tầm mình ai cái chấm pi cầm lăng cam bàn là bỏ on chư chữ kê bỏ on chư bỏ xây xạ bỏ on cút và thề bờ lô hết nâng sát tầm miền bậc cam đại từ tuột phật là đại từ tuột phật màu chiết trong cầu đại bàn tra đằng chia là bệ sĩ ma sam bồ tát chia bạch châm mà chia thấy con lâu đại từ tuột lâu là rộng tục đại chẳng nhân nhóm
chẳng bàn bỏ ông xâm đai nhầm bì nạch thệ cam mang xâm mang bà lèng khâm miên cam bà vấy nà xâm mơ nâng cầm lăng cam bàn thề cam bà bọc bà vi sở đó chia cam lọ nà aoi tiên nà xâm xâm nô tiên nà ba rầm mấy rồi hô tật đo tha bà sân nà trâu ca đáy gà oi đáy nà trâu ca chương gà oi chương gà vẹn vẹn tôi thông bà bôn côn nà bù trung rung dọc thơm trâu ca bà mặt ấy nâng bẻ đồ ấy nó ỏi rằng ỏi tại miền Nam bắc na thà sông về sau đó nó ỏi phần tại dương thôi mình ban đâu dù về sau đó thế nhìn nhóm là dương lâu chia mình nuốt và thôi chôn tho mà đa dương lâu chụp chụp bẹ lâu không được bỏ thằng ỏi nó dương mình ai thôi bàn thì là sông bây giờ tham gia đó và khi sông đây mà chỉ hiện cái cùng toàn thà ỏi đá dương bờ dương ỏi mà ban bờ bờ dương đi bờ dương lâu chụp chụp bẹ là lời có vận tải dương riêng lẻ đại khắc khắc đại dương riêng thua tiền là trâm tại trọp sầm bát trâm tại lôi cạ ao nè cầm sọt ao nè ọt chui khắc tam miên tam bán tam sự thi bỏ dương là đại dương miên chân tớ là nhìn nhóm trăng thua rơi rơi là sầm sầm rơi rơi tớ có mền tịnh đong tịnh đong tịnh đong cầm trăm thầm miên chân buồn pram rồi ở pon pi pon pram pon ở mơn pi mơn giờ thua rơi rơi tớ là cầm oi đai chân xong rơi rơi tọt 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 anh cung là bình bùng để nhìn nhom lẹ bằng là oi prờ chật là riêng chùm ra nó meta chật nè meta chật bỏ dương trong oi kia nó ban sọc đôi dương đai chẳng ấy nhìn nhom là co rồi mấy ban sọc là person và anh miền nè xong thế dương co mình ai chùm ra nhiều tiền là ba rồi mấy ban đài mình chẳng nhìn nhom là person anh miền nè xong xong co dương mình ai chùm ra nhiều tiền ba rồi mấy ban đài ọcốt đấy để miên nè sông dương mà dương mình miên ai ao thế có mọi chê có mọi bị trao khi này thứ mất rồi mà dương ở ai ao này khá hay chê khi này bị trao khi này chẳng khi này mà sống một tháng ọt thế là chẳng như giống nom ọt bạp đây năng ạ cái vùng bình tiền ba là mây dương ọt tam cầm lăng trọp để dương miên tàu cái nào là chẳng bàn tha prebaromipodisatha là bỏ ống trong là kích ẩm pi ti dùng mà riêng từ cả ỏi tiền trâu ấy nhìn giống vua ta là ca cao chạc chư sạp nóng bỏ ẩm pi dịch đây sẽ lành ca trong ban ca bà thân ca khuôn hay nhẹ này mẹ nó nhìn giống đó bê liêng ạc sâu bà thân ạc sâu trong ban khuôn hay nhẹ bếch nó mà chật dương nóng cứ tha sọc ngọc rộng si tam sma chi vô là có bình tái con đã tha thua bỏ ống bà sân là dương thì dây nông bắt chụp bọn ập hiếp nà nà nị dây mà cả lấy những cô vui tham mình ai trâu cướp cả cà thế con là tháp bỏ ông sầm đây tiền là ba đồng mấy sầm rạp nà sầm rạp nhẹ đây bật na chia press mà sam put chia đam chẳng tâu đọc pe bỏ ông sầm đây nhầm pi chỉ vật chia cửa riêng viết bỏ ông sầm đây nhầm pi nà sam bỏ tia buôn giang chẳng tâu miền cà prang ro trop cà đại sa trop nà ca sẹp cục mật là o ca chạy trop thôi mà oi là o nắng sầm ráp chỉ vật nà gria viết nắng bọn có miên bịa tuôn miên biên và đau đôi chân này đài mẹ đã bọn thắng dây em pi le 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 là hồ tê nè mẹ nói như nhóm nà chắc mà ta bây giờ này anh trong ban trop này anh không rộp tàu không rộp hay không rẽ xa tục ở ban là o rẽ xa tục khởi nhé rẽ xa tục trọp sầm bát đang ở là o nà araka sambati nô otthana sambati araka sambati otthana sambati ca prang prang araka sambati ca rẽ xa trọp sầm bát ở là o có là gian là mật ta nà sai cúp mình nuốt ở trâu sai cúp mình nuốt là o mình nuốt ở trâu nà tì bấy tì bốn sầm mẹ chi vị ta ca chừng châm chỉ vật đời trâu mình lùi kê mình plon kê kê nhổ vanh kê hu hai p nà kênh của quanh kê nè khá tâu kênh kê luôi kê và lọp kê bân du thế nhìn nhóm nà nâng vị niệc luôn anh nà miên nẹ chùm nuôn của miên miên nẹ luôi kê của miên nà ban trái tâm ở bê lưng ban máu slap cho trọc sầm mặt ở tâu tục kê trái luôn anh đừng cao đào tì ná ai cao được nông than ở rũ của miên than prét của miên nà mình thoa mạ đá tới trọc sầm mặt bỏ kê nó cái đau cả hai đó nhìn nhóm nà cùng chọn ban hoặc bây giờ thì